ah le mie aspettative sono diventate realtà, mare, una bella spiaggia, il mio bel chiosco di noleggio dei pedalò e dei surf che cosa potrei desiderare di meglio dalla vita Amico vieni prende compra bella con chili Amico piace? Guarda con chili a se piace abbiamo regina quella normale piace cosa? Anche questo posso vendere se vuole tutte con chili Amico vale costume nodino così non lo perdiamo e adesso chi mi ferma più dal fare il bagno ah minchia quest'anno proprio tutto il sole mi prendo minchia mi son portato l'abbronzante che lo spruzzo pure nell'aria pure quella si deve affronzare insieme a me oh ma quanto minchia picchia sto sole ma te sei fuori che io rimango lì a prenderlo che poi mi scotto mi viene via tutta la pelle ma io me ne rimango qua per tutta la vacanza ciao